Paul Barbier. La batteuse. L'aube de son berceau de roses empourprées ouvre ses beaux regards humides et tremblants, et jette à pleines mains ses paillettes dorées dans le ciel pur semé de légers flocons blancs. À peine réveillés, les charretiers superbes mènent à l'abreuvoir leurs chevaux de labour, et là-bas la batteuse, en attendant les gerbes, montre ses dents de fer dans un coin de la cour. « Allons, dit le fermier, qui déjà voit en rêve le grain d'or de son blé se changer en argent. À l'ouvrage, voici que le soleil se lève, on aura du bon vin si l'on est diligent. » Monstre noir vomissant à long flot la fumée, la puissante machine est à l'œuvre déjà. Elle jette dans l'air sa vapeur enflammée, et siffle en un instant toute la ferme est là. On monte sur le tas des gerbes qui surplombent. Chacun est à son poste, autre coup de sifflet. Tout branle, tout bruit, les lourdes gerbes tombent, passent de main en main comme un léger palais, et vont en s'engouffrant dans la batteuse avide. L'on va, l'on vient, l'on court, l'on danse comme au bal. Courage, allons ce soir, la grange sera vide. Attrape, gare à toi. C'est un bruit infernal. Couvrant les travailleurs acharnés à l'ouvrage, une poussière blonde aux doux reflets vermeils s'échappe en tourbillon et s'élève en nuage dans le ciel radieux où sourit le soleil. De temps en temps on voit venir la ménagère, sa cruche sous le bras, accorte et souriant. Tous boivent à la ronde et l'âme plus légère reviennent à l'effort de leur labeur vaillant. Cependant, sans tarir des flancs de la batteuse, le grain pur et luisant ruisselle à large flot, et le grenier s'emplit de sacs lourds charges heureuses que les forts paysans apportent sur leur dos. La nuit tombe déjà sur les plaines désertes. C'est l'heure du repos, et l'on entend toujours, au-dessus de la ferme aux fenêtres ouvertes, les cris tumultueux et les ronflements sourds. À la fin, tout se tait, entre les portes closes, et rien ne monte plus au loin, sous le ciel pur, que l'aboiement des chiens, inquiets ou moroses, qui hurlent à la lune, en marche dans l'azur.